Ingdeng ke thom karlitang niya sing ingti kathar Memorial Football Championship surihini na ingkoresi angdung kiti kapatupon. Priya chiklo ni phai isiar ni hanjalangso hemai hansiarong kapatu aklamalong mesen pen ingdeng ke thom karlitang niya sing ingti kathar Memorial Football Championship angdung kiti kapatu kapatupon. Labangso football kapatu kachipate laki chitini phai ingko arni pensi keching lapen Karbi Anglong Autonomous Council ang Social Welfare Board Chairman Sangpi Kadam Terang Piahin pensi ingpupon. Patumi preni phai isiarni angdung kiti kapatu kachipate ponalong alhui sarpuaman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh ingti chetangnot alang ni final mate angdung kiti angdengan kachipale dudhigapon kapatu kachipate asanchom hini atmaphan tangkata pajirpon. Patu chipate pangching pon piaprang Header Youth Club achunbang Jameson Teron ahin pensi main chalipon. Mailong Chairman Barin Sangpi Minika Hansepi BJP Karbi Anglong District Committee abangpu Robi Rongpi Sarupathar Model Committee akong chunbang Bidya Singh Terang KLA Hanjalangso aro achunbang Sampri Kimi Phangcho Hanjalangso Sport Association achunbang Amit Puran Terang Sarkari Gaubara Riso Hansepen Chenglong Ronga Sarthiatum Lapen Kapre Hanjalangso aha waralong Kitigidinga tumta Chitong Dunriti Angdung Kitialong Kongching Timung FC atum Nihang Archim FC aphan Bol Pumho Thaponsi Nihang Archim FC atum aphan Kongching Timung FC atum Chipai Ponsi Trophy Lapen Tangka Kering Suri Kepra Sika Kep Anong e Chipalong Pon Nihang Archim FC atum ta Angdung Kiti Kachipali Dunthega Pon Runner up a Trophy Lapen Tangka Kering Suri Troxi Sika Kep Chipalong Pon Lasonsi Best Keeper Anong e Best Player Best Discipline anong e lapen High Scorer anong e high huta pajirpon kijutsi Header Youth Club amaipu dekaram kathar ahin pen lama pe sunponsi kapatu pajitpon Hanjalang sopen Jameson Teron lapen Trisonic Thei Karbi Daily News